les transformations du véhicule se composent donc de la poutre qui a été coupée ici pour être remplacée par la poutre arrière de la 103, donc qui soutient le garde-boue et le porte-bagages. Ici donc des fers de soutien moteur ont été soudés et des renforts ici de chaque côté. Un carbu de booster va venir remplacer le carbu d'origine qui était mort. Donc on a également tronçonné ici le support du plateau afin de mettre le plateau tout bêtement. Et puis donc pour l'instant voilà les modifs. On peut voir ce qui a été fait là. Ici également. Il va y avoir donc une tension qui va être à faire à ce niveau-là, pour laisser la courroie bien tendue. Et l'arrière sera encore à modifier bien sûr. Nous voici donc aujourd'hui pour l'essai de mon prototype, là donc un BMX monté avec un moteur de 103. On va essayer ça aujourd'hui sur un marais, donc là je montre un peu en gros plan de quoi il s'agit. Un petit peu le tour. Et donc voilà. Arrête de faire le touriste, on voit. So cool.